Wrth fy modd pan fyddwch chi'n rannu. Chi mor garedig, restrau o ffrindiau, cyfeiriadau cartref, enw dy gi neu dy gath. Dwi'n cymryd y cyfan. Yn y pen draw, bydd gen I ddarlun llawn ohonoch. Allai hyd yn oed droi mewn I chi. Mae Elin mor barod I rannu. Mae hi'n postio popeth yn gyhoeddus. Y car newydd neis na gafodd I haf diwethaf. Cwpl o nosweithi gyda'r merched. Mae ffrindiau hi'n edrych yn neis. A mae Elin yn joio parti. O, a pharti penblwydd. Parti penblwydd Ioan fach yn troi un ar yr ail o Chwefror. Mae Ioan yn enw neis, ac mae Ioan 22 yn gyfrinau'r perffaith. A dim dylysu 2 gam chwaith. O dear. Nawr, dwi mewn, a ti mas. Tybed pa un o dy ffrindiau fyddai'n helpu os ti'n styc am arian? Wy'n aros am bobl sydd ddim yn pwyllo, gwirio, diogelu. Wyt ti'n un ohonynt?